Pode ver, Cozês. Todo seu babasi, na visoki, kardati. Pode ver, Cozês, você lê. Играй малко, играй. Малко. Играй, чего? Аре. Ай, почти лошади. Чакай, ба! Погодите, на работа. Чакай, ба! Не можно так. Чакай, ба! Пусто! Чакай, ба! Айде! Нямам ги сколи без. Бур. Моя майка. Дай му! Имаш ти за коли там. Чакай съм. Това. Дал да го съм малко пъти игра. Не може. Мога, дай. Мога. Не може. Не може. Не може. Абе не можеш. Аре, да влиза да купиш това. Черната. Ти ми кура! Назар ми кура, тай. Удари му една басам гетене. Дай го изключи. Да те го оближива. Да те го оближи. Ще те го оближи.